Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ уҫӑличчен 3 уйӑх ытла юлчӗ. Унта ят-сумлӑ ӑстасемпе пӗрлех ҫамрӑксем те хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал йӗркелӳҫӗсем уйрӑмах сценари ҫыракансене хастартарах пулма ыйтаҫҫӗ. Шӑпах вӗсем валли Елена Рябцева режиссер, нумайӑшӗ ӑна «Юман» кӗске метрлӑ фильм авторӗ пек пӗлеҫҫӗ, наци библиотекинче ӑсталӑх сехечӗ ирттерчӗ. Пысӑк ӗҫ шухӑшран пуҫланать, ҫавӑнпа ӑна ыттисем патне тӗрӗс ҫитерме пӗлмелле, тет Елена Рябцева. Хатӗр сценари ҫук пулсан та питчинга хутшӑнма май пур. Ку вӑл шӑпах пулас фильма пахаламалли, проекта пурнӑҫа кӗртме пулӑшакансене шырамалли лаптӑк. Унта чи пахи пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе паллашни, тет Елена. Темиҫе ҫул каялла вӑл хӑй те Хусанта йӗркеленӗ питчинга хутшӑннӑ. Тӳресем «Юман» фильм сценарине килӗштернӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑ. Халӗ картинӑна Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те кӑтартаҫҫӗ, Индире тата Аслӑ Британире. Ҫумӑр витӗр ӑҫта каян чӗре, ҫумӑр витӗр ик ҫуна тутарать, шыв юхтарса. Режиссер тулли метрлӑ фильм ӳкерес ӗмӗтпе пурӑнать, вӑл мусӑкҫӑ пирки пулӗ. Шухӑшсемпе ыттисене паллаштарма вӑтанма кирлӗ мар, тет Елена Рябцева. Питчинг вӑхӑтӗнче кӗске вӑхӑт хушшинче тӳресене кӑсӑклантарма пӗлмелле. Асам фестиваль йӗркелӳҫисем ҫакӑн евӗр тӗлпулусене тата та ирттерме палӑртнӑ. Ҫапла майпа ӗҫсен пахалӑхӗ ӳсессе шанаҫҫӗ вӗсем. Хамӑрӑн ҫамрӑк киноӳнерҫӗсене пӑхса ҫитменлӗхсем нумай куратпӑр. Ҫавӑнпа та режиссерӑн ҫак ӳкерӳ процесӗнче мӗнле кашни ҫынпа ӗҫлемелли ҫинчен вӗрентӗпӗр. Ӑна пирӗн хамӑрӑн пайташӑмӑр, режиссер, паллӑ халь ӗнтӗ режиссер Марат Никитин вӑл вӗрентӗ. Кайран «Юман» фильмре хутшӑннӑ Артур Хайруллин сасӑ режиссерӗ. Вӑл килсе Мускавран пире тӗплӗн вӗрентӗ. Тепӗр ҫул Чӑваш Енре фильм ӳкерме пулӑшмалли кинокампус йӗркелесшӗн. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарӗ. Киноӳнерӗн пулас ӑстине паллӑ режиссерсем тата артистсем хавхалантарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.